Bore da plant, heddiw ni'n mynd I dysgu am hanes y iaith Gymraeg. I hate speaking Welsh. Why do you have to do this? I know, right? Achos mae'n bwysig I fi. Whatever, you're just boring. Stopiwch bod yn drwg bechgyn. Okay. Dere di lan I esbonio. Iawn, mae lot o hanes y iaith Gymraeg, felly grandiwch yn ofalus. Fi methu aros I bwyta bwy blasus hwn. Mae y brenin yn eisiau ni. Eto, mae y brenin yn eisiau I bob dydd. Fi'n gwybod, fi'n dechrau cael llon bol o hwn. Felly, dwi'n cael newyddion da heddiw. Dwi'n mynd I newid y iaith Brythoneg mewn I iaith Cymraeg. Beth yn y byd yw'r iaith Cymraeg? Fi ddim cael clw. Wyt ti'n gallu dweud I? Y iaith Cymraeg yn mynd I bod yn anodd I dysgu, ond mae'n tipyn bach fel y iaith Brythoneg. O enghraifft, bore da, so wyt ti eisiau dysgu y iaith Cymraeg? Fi'n hoffi syniad hwn. Fi'n mynd I Alban. Mae'r sy'n lyd. Fi ddim hoffi'r syniad yn chwaith. Fi'n mynd I siarad Gwyddelig, slan. Brenin, dwi'n hoffi y syniad hwn, so dwi'n mynd I aros mewn Cymru. A hwnna sydd y iaith Cymraeg wedi cael ei greu. English. You have to speak English. If you do not speak English, you're punished. yw'r? No, Mia, it's Henry Cakes. You need to speak English. Mae Henry di mention I siarad Cymraeg. Pam? Henry VIII wants everyone from England and Wales to speak English. Dydw I ddim yn mynd I gwrando I Cymraeg yn erbyn wlad. Wow, ti'n mor ddew. Who is this girl? Why is she speaking nonsense? Dwi'n y fer sy'n balch o'r iaith Cymraeg. I'm Henry VIII, and you will listen to me. I'm in charge of this country. Iaith Cymraeg yn fyw. Cymraeg am? No! Silence. You will only speak English, and that's that. Can't believe we have to speak English for the rest of our lives. I'm just so sad. Dwi'n methu deall y Beibl hyn. Beth ydy y law kind of God? Felly un diwrnod bydd rhywun yn gallu helpu. Mae'n i'n edrych yn drist. Felly dwi'n gallu helpu, ond sut? Wythnos nesaf. O, dwi'n cael dwi'n gallu cyfieithu'r Beibl I helpu nhw deall. Diwrnod nesaf. Gorffen, nawr dwi'n rhoi y Beibl i'r eglwys cyn mae pobl yn dod. Edrych beth, mae rhywun wedi cyfleifu Beibl I Gymraeg. Hyn yn amazing ond pwy sydd wedi cyfleifu Beibl? Dwi wedi. Pwy wyt ti? William Morgan ydw I, a dwi wedi gweld ti wythnos diwethaf. Oeddet ti'n edrych yn drysu, dwi eisiau helpu. William Morgan, ti wedi colli mwy o pobl siarad Cymraeg. Nawr ni gallu mynd i'w eglwys pob dydd a deall beth mae y Beibl yn dweud. Diolch, William Morgan. I'm bored. Oh, I have an idea. What's the idea? We should go to Wales and explore all the Welsh schools. Oh, great idea. This is going to be fun. This way to Wales. Ar ôl hynny, roedd y tri dyn wedi cyrraedd Cymru a nhw wedi cyrraedd yr ysgol. You! Who is the King of England? Somebody did it there. You're so ignorant! You! What's 4 plus 2? Pam ydych chi'n siarad Saesneg I fi? Aren't you just so dumb? You! What is 5 plus 3? Beth? You are drunk. You! How many corners have a square got? Aren't you just so lazy? How many letters in the alphabet? Do you ever learn? 6 plus 6. Aren't you just so stupid? Ar ôl hyn, brad y llyfr gleision yn 1847 a roed i'r plant siarad Saesneg yn yr ysgol. Sut wyt ti? Da.
Mae tywydd yn dda heddiw. Beth ydy ti'n gwisgo? Y Welsh Beth ydy Welsh not? Os ti'n siarad Cymraeg, wyt ti'n cael y Welsh Beth sy'n gwybod siarad Cymraeg? Dyn ni ddim yn gallu siarad Cymraeg yn y ysgol. Ond pan? Dydw i ddim yn gwybod. Os ni'n gwisgo fe'n diwedd y dydd, bydd ni'n cael y cos. Pa fath o'r cos? Y cein. Ni angen stopio hyn. Naw! Sut ti'n mynd i stopio fe? Fi ddim yn gwybod sut ni'n mynd i stopio'r Welsh Not. Aha, rydw i'n gwybod. Ni angen torri'r Welsh Not. Beth o'n i'n cael o dan? Does dim ots os ni'n cael y da. Ni angen stopio hyn nawr. Naw! Dwi'n mwynhau chwarae mewn Cymraeg ac wneud pethau hwylus, ond ddim fel mewn yr ysgol. Mewn yr ysgol, ni dim ond gallu siarad Saesneg. Dwi'n cytuno, dydy e ddim yn dig bod rhaid i ni siarad Saesneg yn yr ysgol. Gymraeg rydyn ni'n siarad adref. Ac fi ddim hyd yn oed yn deall Saesneg. Helo, dwi'n Surrey Van Owen Edwards. Dwi'n siarad Cymraeg ac dwi'n wrth fy modd yn gweld plant yn neud popeth fel pêl-droed ac siarad Cymraeg. Ond os rydyn ni'n siarad Gymraeg yn yr ysgol, rydyn ni'n cael y gansau. A dydy hynna ddim yn dig. Rhaid gwneud rhywbeth am hyn. Dwi wedi cael syniad am greu grŵp ar gyfer plant Cymru i cael mwynhau a cael hwyl pan siarad Cymraeg. O, am syniad da. Ond beth fydd enw'r grŵp yma? Ding! Yr Urdd. Croeso i'r radio. Bore da, fy enw i yw Saunders Lewis. Beth oed ti eisiau siarad am heddiw? Fi'n mynd i siarad amdano sut ni angen achub y iaith Cymraeg. What is Saunders Lewis talking about? The Welsh language is worthless. Beth wyt ti'n dau sôn am? Mae iaith Cymraeg yn bwysig i wlad hwn. Ni ddim gallu gadael i iaith Cymraeg i farw. No, we can leave it to die. No one likes it. Ni'n anghywir gyda ti. Mae iaith Cymraeg yn angen fyw. Rando, ni angen achub y iaith Cymraeg hen a ifanc. Ni ddim gallu gwneud a ddem fy hun. No, you're all wrong, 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 wrong. Yeah, you are all wrong. The Welsh language is terrible and will never live. Achub y iaith, achub y iaith, achub y iaith. Mae hwnna'n syniad da. O, hei. Beth sy'n bod? Ydych chi wedi clywed bod Saunders dweud ar radio? Do, mae'r iaith Gymraeg yn mynd i farw. Rydyn ni angen gwneud rhywbeth i achub yr iaith nawr. Beth am beinc roedd yw'r ffwrdd? Gyd nhw'n Saesneg. O, am syniad da, beth os ni'n dechrau'r word? Ond beth os ni'n mynd i'r cacha? Does dim os oes ni'n mynd i'r cacha, rydyn ni angen gwneud rhywbeth i achub yr iaith nawr. Wyt ti'n gweld beth? Dwi'n cytuno. Rydyn ni'n angen gwneud rhywbeth i achub y iaith. Yeah, come on, Hall. Ni angen gwneud rhywbeth. Yeah, come on. Fein, dwi'n mynd i dechrau'r word gyda chi gyd. Ond dydyn ni ddim cael digon o pobl i byddash. Dwi'n gwybod lot o pobl sydd yn siarad Gymraeg. Syniad da, dwi'n adnabod pobl sydd yn siarad Gymraeg hefyd. Ond dydy hynna dim digon o pobl. Rydyn ni'n gallu ffeindio mwy o pobl sydd yn siarad Gymraeg i'r gad. Tafod wedi tewi, a nawr roedd
1. BBC Radio Cymru. Croeso, bore da pobl yng Nghymru. Beth? BBC Radio Cymru? Ie, beth sy'n bod gyda hwnna? Dwi byth wedi clywed am BBC Radio Cymru. Mae'n fel BBC Radio. O BBC Radio Cymraeg. Ond beth yw'r gwahaniaeth? Ni'n siarad Cymraeg! OK. Dwi'n methu credu hwn y BBC Radio Cymraeg cyntaf. O'r diwedd. Diwrnod nesaf. BBC Radio Cymru. Mae gen i newyddion da i rannu gyda chi. Beth? Mae S4 yn sianel newydd am y teledu. Beth? Ie, beth ti'n meddwl? Mae'n sianel newydd. Sianel raglenni cyffrous fel Cio. Dwi'n gwybod bod y hanes y iaith yn bwysig iawn. Da iawn, na ti'n gwybod. Be mae ti wedi dysgu o'r hyn? Diolch am dweud i fi am y hanes y iaith. Beth ydw i wedi'n golli? Rydw i wedi bod yn dweud am hanes iaith. Mae hanes y iaith yn bwysig iawn. Pwy ddim bod yn hwyr eto? Iawn, mae son wedi eisiau gwybod am hanes y iaith. Mae... Iawn, oes na unrhyw sy'n eisiau dweud wrth i am hanes y iaith? Ydw i'n gallu dweud i hi am hanes y iaith? Iawn, dechrau chi ti eisiau. Diolch yn fawr. Ond beth am y targed? Mae ni angen cael 1 miliwn o bobl i siarad Cymraeg. Sut dwi'n mynd i wneud hwnna? Wel, mae'r dyfodol yn eich dwylo chi. Gymru.